Ketawa bareng aku Indai Bui. Pagi tu kitai manduk babi kicap. Babi kicap, babi kicap legend ku sida. Haa style ala-ala simple baka tu. Ala-ala panduk ba rumah panjai ko. Aku tu nunda style sida ke ba Facebook tu. Haa taja pen selalu kitai manduk kicap, babi kicap tapi. Enda sebaka, enda sebaka tau penyampur nyadi penguji lah nunda resipi ira tu. Arap tu uhh nyadi meh. Aku sigi sengaja ngiga ke enda kelalu isi ke bisi gemuk mimit, bisi lemak-lemak mimit. Okey nyadi tu meh kejadian nya. Tu aja utai kedai ti nya ka aku utai da kena ku ngulai lagi neh simple aja. Semua bahan tu deka da blender ku agi au da kena da ku kena ku merap kena ku nyampur ngulai ti nya babi lagi. Okey aaa babi ku pan udah tembu da tuchi udah tembu da putung udah tembu da tuchi aaa nyadi tu utai kena ku ngulai au tu bisi gula mimit enda peda laban pinggai ku putih aaa gula pan putih gula garam enggau biching. Haa tuang sekali lah tu diagak agak ku aja tu enti sema iya kurang lagi lagi ga ku nambah ke baru. Okey udah nya kitai bisi bawang putih bawang mirah enggau lia tadi tu udah di blender ku. Haa. Blender. Okey. Au dah nya kitai aaa nanjah ke kicap. Tu kicap chelum eh kicap chelum ga kicap pekat. Kicap pekat enti asai iya lagi enda entu chelum. Lagi ga kitai nambah ke baru. Okey semua utai tu deh peruk ku magang ambi ke begulai neh. Nan tu chelum. Okey tu uhh tu gamal babi ku udah de peruk ku tu neh peruk ku gulai ku uhh bahan bahan ne tadi ke dah de uhh blender ku tadi uhh lak ke sampai uhh sejam ka ataupun 45 minit neh udah nya lagi baru kitai nguring uhh. Lak ke dulu lak ke lama neh. Okey ti kali kitai dah angat tabe ke kitai mimit ja minyak. Uhh. Nganti kitai empu kali udah angat au. Eee kali kitai udah angat tu ngecik. Nganti kali kitai nganti babi kitai nyu langkang uhh tutup dulu. Anang ngelak engka kelalu lama. Anang girai ka ngagai kanguh eh. Kita ngawak ke pansut minyak iya neh. Tu meh gamal iya. Gamal babi kicap aku udah nyadi, udah nyadi sedap au. Haa babi kicap besi enda bui udah mansau. Haa. Nya lama agi bejaku ku deh. Uhh tu makin deh tanak makin nyamai tu. Okey terima kasih ngagai kita ke udah meda video aku tu ari pun sampai ke ujung. Terima kasih mega au selalu meda. Okey nama nama pan ngarap ke semua kita mujur. Aa anda enda ingat au like komen enggau subscribe ngagai kita ke bedau subscribe aku empu channel. Ya semua tai panduk dalam nya simple simple magang tapi nadai ngawa simple janji nyamai semina ari dapur indai bui. Hmm tok.